Bukan melo ke langsung bangi mate. Oh. Yo. Yo. Melo dukai lan mai syutingan ke susi te. Salang taina lussu. Masih di jalan, Pak. Oh, iya, iya. Iya. Oh, iya, Pak, lo Makale ya? Dari Makale dia, iya. Oh. Iya. Pemarangai, pemarangai. Ya. Ya. Mate. Ta'de pale to mangala. Kumalan nalai. Oh. Sulo, sulo babba. Ah, tidak manamang pale tu. Pesaratu mo dipokada sulo. Atemo. Apa? Tiri-tiri ban na mukopai. Pabuda motoro jo lo sampingina. Tiri-tiri ban na le. Mate mole. Bantu ri coda iti, oh. Ala ya melo pa tonun narising. Ulanganna. Tedong sene seling. Dio mai te kamu to mangala. Ampa'. Boleh begitu. Begini. Oh. Ampa', ampa'. Yo, tarapala raka. Den raka kandu turona te kandu. Oke, mantap. Mabusan, karoro. Mantap. Mantap, mantap. Mantap. Mantap, mantap. Mantap. Yo, alamani kisa ne Rafael tu tarapala ni jomai. Tangia tu. Yo. Amore ri rusak pengkarangan lan tu kakangku. Nang na cita-cita lan tu nakua ke narusak nala. Isuanna malela, na tanni isuanna mana matira. Ini melari pemirsa. Pantok, modai te pantok ko. Pantok. Ana sading itu. Sukuni sau tu tedong, mitontong patongi. Suaka milona ledo ke terusu. Parah tidak tajam. Berlianti Pasama di Randan Batu ini, bosku. Di daerah Labo, Randan Batu. Oh, beni de' tulangna. Tama mokomi te danna lun pekulie, indar komi nalai tu kuli'na. Iate danna lu. Yo. Yo. Ia duka to lo'na lu, ia minangka li te danna lu na masero mo, ke lammi pantolloran. Cek. La mialai mo kuli'na to. Cek. Oh, doppa ia ke situ. To parengnge' siambe' na ia padurui to lo'na lu. Cek. Cek. Yo, bollo'na be, itu mic. Yo, bollo'na. Oh, tampakan yo. Yo. Buku joma. Duku joma. Yo. Oke. Oke, pemirsa, kita jeda dulu, nanti kita lanjut, pemirsa.